40 wirings ti Patse di Philippine National Police kang runana iti Sarat Municipal Police Station arason ti panakauram ti maysa a motorsiklo akukwa iti maysa construction worker atubo iti Solsona, Ilocos Norte. Dito'y apaawid kuman ti rider hindi nagresak ti partes ti motor na ket dita naging milayab iti kalsada paset ti barangay 6 San Leandro, Sarat, Ilocos Norte. Dahil kita isang motorsiklo na Rosie. Kaya iti papan pa nag-responsibility kapulisan tayo, kaya kita dito nga in-interview na dahil biktima when dahil magiging motor. Kaya kita habang patpatarayan na ka na dahil motor na along Sarat Pidig Road. Kaya dito nagiging dito motorsiklo na. So ngayon nga yung paigig na iti kalsada, tapos i-check na. Kaya papaman nga in-start na dito yung motorsiklo na kaya nag-spark. So bigla ka namin lahat na gilayab. So dati nagkausasan tipo na. Posible nga ba nag-spark na kaya faulty wiring siguro dagiti naikama ka dagiti nagdudumang parts iti motorsiklo na siyempre no. Kasi nga nga dati nagdedicate na doon waya kaya nag-cause iti apoy. So siguro nga dahil kita aside gaya iti tangke na or iti gasolina hindi tatagtad nga nag-cause siguro. Imbatad ti hepe ana imbag asan isuna anan ano ken nakaliklik ti anya man asugat wenno panakauram iti bagina kabayatan na ada ti pamalagip ti police captain kakayorin ken iti amin a motorista. Before tayo nagbiyahe iti kalsada kaya i-check tayo nga nalaing dagiti motorsiklo tayo, behikulo tayo, sakbay tayo ng usarin. Kaya kastamet tayo nga i-check tayo iti bagbagi tayo apo, nukastang agmaneho tayo iti behikulo, sungarod tayo iti kakaglasan na tatang maiwasan tayo iti disgrasya. Kaya nga kastamet tayo panagusar iti safety gears para iti bagbagi tayo. Malagip na iti kalabes ket ada iti nauram a motorsiklo iti syudad ti Lawag ken iti agdama ket may lunglungalong kadagiti motorista a maadanda kumati portable fire extinguisher. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.